Ирина Гогинова бирӕ азты иузӕрдионӕй кусы нӕ телеуынынады монтажерӕй ӕмӕ у йӕ куысты ӕцӕг дӕсны. Йӕ профессионализм ӕмӕ техникон дӕсныйад уымӕ фадат дӕттынц ӕрмӕджы авторы цӕстӕнгас арфдӕр раргом кӕнын, ӕххӕстдӕрӕй йӕ равдисын. Монтажерӕй кусы бирӕ азты ӕмӕ ссис профессионалон командӕйы уӕнгтӕй сӕ иу. Йӕ профессионализм Иринӕйӕ фадат дӕтты иууыл вазыгджындӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Арӕх нӕ бахъӕуы журналистты ӕрмӕг цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын комкоммӕ эфиры адӕттын. Иринӕ куыст кӕй уарзы ӕмӕ йӕм бӕрнон ахаст кӕй дары, уымӕ гӕсгӕ йын коллективы ӕхсӕн ис хорз ном. Адӕймаджы хорз миниуджытӕ ӕмӕ куысты арӕхстдзинадӕй хайджын у Тедеты Эльза дӕр. Йӕ професси домы цырддзастдзинад ӕмӕ бирӕ кадрты ӕхсӕнӕй иуыл рӕсугъддӕр кадр равзарын ӕмӕ бӕрнон ахаст дарын ӕмӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кӕны. На ГТРК «Ир» я больше 8 лет в качестве монтажера. Моя работа очень интересная, разнообразная. С авторами в процессе мы то смеемся, то плачем. Когда к нам кто-то приходит со стороны, они всегда отмечают, что у нас очень сложная работа, и я не могу с этим не согласиться. В этом году нам уже 30 лет, и я хочу поздравить весь коллектив и пожелать им благодарных зрителей. Эльза у ахӕм адӕймаг, ӕмӕ йын цыфӕнды куыст дӕр куы бахӕс кӕнай, уӕддӕр ӕй сыххӕст кӕны цӕсгомджынӕй. Телеуынады куысты та ацы миниуджытӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Чертхъоты Регина, Коцты Зарина, Медойты Ринат, информацион рауагъд. Абон.